seda, et esiteks see, et need on väga muheda huumoriga kirjutatud. Mulle ta väga meeldib. Aga samas see siiski väga mõtlema panu. Väga, väga ilusad filosoofilised tõed ja mõtted on seal siis. Ka tänapäevaga palju paraleele võib leida. Nii et, et ma arvan, et see on nii väärt tükk, et seda peab tulema ka. Selles Jaan Tätte näidendis on nagu mingisugune siuke imeline helin on sellel tükil sees minu jaoks nagu, et muidugi kõik need igavikulised teemad ja see armastuse otsimine ja ootamine ja muidugi see raha. See on väga humoorikas. Ja, väga õpetlik. Ja ma ei tea, näiteks minuga on niimoodi, et, et minul käib üks ütlus kaasas, päris pikalt on käinud, et me kõik saame seda, mida me tahame. Aga kui me selle saame, siis kas me seda siis enam tahame. Ja minu arust see etendus on ehtne näi nagu ehtne vaste sellele ütlusele. Ehk siis, et, ja et saada teada, mis see on, tulge vaatame etendust. Jah, ja. Ka nagu meid, ma arvan, kui näitlejaid see väga palju on arendanud, me kuidagi tean tätte mõtted on väga toredad ja aga siin on palju, palju mõtlema panevat ja mingisugune selline nukruse noot on selles kõiges. Ja samas ma tahan ütelda, et kogu sellel asjal on ka selline nagu selline erootika hõng juures tegelikult. Kõik need mõtted või olgu need ütlemised või mis annab sellise toreda võrtsi tükile ja nii et see on väga väärt tükk ja juba sellepärast tasub tulla seda vaatama, et siin mängivad peale nüüd Merle, minu armsa partneri ja oleme enne partnerid olnud. Peale meie on siin kolm ääretult potentsiaalikat noort inimest mängimas, ja keda me võime ja väga ma ootaks ja loodaks, et kohata tulevikus näite maastikul veel elus maailm, ütleksin.